إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, Ибн Баттий, 1000 шо хьалха хилла волу, АллахӀ реза хуьлийла цунна. КхидӀа цо схьадуьйцу. ИссолгӀа дарс ю хӀара. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا بعدي. Аьлча, АллахӀ, АллахӀ, иштта, я АллахӀ, ва Дела боху санна иштта маьӀнехь. Шен асхьабаш, аьлча, царна сагатдеш ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма лоьцийла аша шен асхьабаша къийсаме юкъахь. Аьлча, царах къийса ма лойла шу, царна вон хӀумаш ма олийла аша. ТӀаккха шаьш цхьаъ дуьйцучу хенахь, уьш хьа ма лоцийла аша царна ле. Цара иштта дина, вуьшта ца дина, хӀара иштта дезаш дара, вуьшта дезаш дара бохуша, царна вон хӀумаш ма дуьйцийла аша боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فمن أحبهم فبحبي أحبهم. Мила валахь цхьанна шен асхьабаш безаш и валахьа, цунна уьш беза шен безамца боху цо. ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم. ومن آذاهم فقد آذاني. ومن آذاني فقد آذى الله. Цу кепара иштта нагахь санна, уьш ца безаш валахьа, ша ву уьш ца безарг ца безаш. Эцу кепара царна цхьамма вон динехьа, вон хӀума аьллехь царна, иза шена вон хӀума аьлларг санна ву, ткъа шена вон хӀума аьлларг иза АллахӀна вон хӀума аьлларг санна ву. ومن آذى الله فيوشك أن يأخذه. Ткъа амма АллахӀна вон хӀума аьлларг, я АллахӀах вон ойла хилларг, цунна Ӏазаб хила сахьт ма дац. Аьлча, иза АллахӀ Дала шен Ӏазабица схьаэца там ма бу. КхидӀа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Ибн Баттас далош долу хьадисехьа: وقال صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي, шен асхьабашна ма олийла аша вон хӀума. فوالذي نفسي بيده, шен са карахь долчуьнца дуй ма бу ша боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. Нагахь санна шух цхьаьллиг цхьаъ кхочур ма вацара шен асхьабашна герга боху кхидӀа тӀаьхьа богӀун берш. Цхьа кана а. Ухьуд лам санна деши хилча шайгахьа, и деши эш сагӀа делча юханехьа, цхьа кана а кхочур ма бацара шу шен асхьабаш шега боху. Аьлча, оццул беза а, сийлахь а бу уьш, цара йина йолу Ӏамал а. ولا نصيفه, я цу канан ах а боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта رواه البخاري ومسلم من حديث أبي سعيد الخدري. Цаьршимма далийна дара и тайпа хьадис. وقال معاذ رضي الله عنه, МуӀаз иштта аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано шега элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: يا معاذ, хӀай МуӀаз, элира боху шега: أطع كل أمير وصل خلف كل إمام ولا تسبن أحدا من أصحابي. ХӀора амиран муьтӀахь хуьлийла хьо. И боху хӀун ду аьлча, хӀора амиран муьтӀахь хуьлийла хьо. Хьуна везаш валахь, везаш вацахь, хьо цунна реза валахь, реза вацахь, хьуна галваьлла хетахь я нийса хетахь, хьо цунна муьтӀахь хуьлийла, и бусалба мел ву, ша хӀоттар цуьнан нийса хилчхьана. И бусалба мел ву, хьо цуьнан муьтӀахь хуьлийла. Иштта хӀора имаман тӀехь ламаз дойлахь. Хьуна и везахь, ца везахь, хьо цунна реза валахь, вацахь, ша и имам бусалба хилчхьана. Иштта цхьаьллиг цхьанна шен асхьабашна вон хӀума ма олийлахь. Аьлча хӀора амиран, я шен асхьабашах хӀоьттина волу, хӀора имаман, я шен асхьабашах хӀоьттина волу, муьтӀахь хуьлийла хьо, тӀаьхьа хӀоттийла хьо царна. Цхьаьллиг цхьанна шен асхьабанна вон хӀума ма олийлахь. ХӀара хьадис иштта масаллина ду тӀаьхьа хьабогӀучу нахана а. Аьлча цу кепара хӀора ийман диллина волу стаганна тӀехь ду, хӀора шена хьалхаваьлла волчу амиранна муьтӀахь хилар. ХӀора шен хьалхаваьлла волчу амиран муьтӀахь хилар, ша цунна реза валахь, вацахь, шена и нийса хетахь, ца хетахь, цо Дала аьллачунна дуьхьал хӀума де хьоьга ца аьлчхьана. Амма, масала, цхьана амиро хьоьга цхьа хӀума де бахь, амма и цо де бохуш долу хӀума Дала я цуьнан пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачунна дуьхьал ду. Меттахь дийр дац ахь и хӀума, хӀунда аьлча: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Дац муьтӀахь хилар хьо кхоьллинчунна, цо кхоьллинчун Ӏеса а, цо кхоьллинчун муьтӀахь хуьлуш. И боху, аьлча, и боху хӀун ду аьлча, Дала кхоьллина ю ша йолу хӀума. Нагахь санна амир эцу кепара Дала кхоьллина ма вайца. Нагахь санна амиро бохуш долу хӀума Дала бохучун дуьхьал делахь а, цигахь муьтӀахь хир вац хьо, вуьшта кхечу омрашна муьтӀахь хир ву хьо. ХӀунда аьлча لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Дац Ӏеса хилар хьо кхоьллинчунна, цо кхоьллинчун муьтӀахь хуьлуш. Иштта а хӀора имаманна тӀаьхьахӀоттар иза вай Ӏакъидатехь ду, и имам мел ву, ширк деш воцуш керста. И бусалба хилчахьана, вуьшта иза цуьнгахь кхин гӀалаташ хиларх. ووضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على لحية عمر بن الخطاب رضي الله عنه ثم قال. Юха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьг мажа тӀе а диллина, Ӏумарана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элира боху: «يا عمر, хӀай Ӏумар», аьлла. «إنا لله وإنا إليه راجعون». Баккъалла вай дан ма ду АллахӀанна, иштта Цуьнга дерзор долуш ма ду. Ткъа и ша и дешнаш маца олуш ду хьуна аьлча, «إنا لله وإنا إليه راجعون», и дешнаш олуш ду цхьа вон тӀе диъча, хало тӀе йиъча, хьуна цхьа ца дезаш долу, ца лууш долу хӀума хилча, я хилча, тӀаккха олуш ду иза. ТӀаккха قال عمر, тӀаккха Ӏумарс элира боху, Дела реза хуьлийла цунна: «قلت», ша элира аьлла: «نعم، بأبي أنت وأمي، يا رسول الله». ХӀаъ, шен ден, шен ненан меттана волуш волу хьо аьлла. «إنا لله وإنا إليه راجعون». Баккъалла вай АллахӀан ду, иштта Цуьнга доьрзур долуш ду. «فما ذاك», амма хӀун ду цуьнан маьӀна аьлла. Аьлча и дешнаш олу, цхьа вон хӀума хилча, хилларг хӀун ду бохучу маьӀнехь боху цо иза. والله أعلم. قال, тӀаккха Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن جبريل عليه الصلاة والسلام أتاني آنفا». ХӀинццехь шена тӀе Жабраил малик деира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فقال لي», юха цо шега элира боху: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, إنا لله وإنا إليه راجعون». Баккъалла вай АллахӀан ду, иштта Цуьнга доьрзур долуш ду аьлла. «إن أمتك مفتونة بعدك بقليل غير كثير». Баккъалла хьан уммат цхьа жима хан яьлча, дукха хан ца йолуш, Дала зуьйр долуш ма ду аьлла. «قلت», тӀаккха ша элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا جبريل, хӀай Жабраил, Ӏалайхиссалам, أفتنة ضلال, церан питана тилар бу, тилбалар ду, галбовлар ду аьлла. أم فتنة كفر, я керстаналлин фитна ду церан аьлла, аьлча керстаналли чу эгар бу уьш аьлла». قال, цо элира боху: «كل سيكون, ша дерриге а хир ду аьлла. Аьлча тилбалар а хир ду, керстаналла а хир ду». قلت, тӀаккха ша элира боху: «كيف يضلون أو يكفرون?» Муха бевр бу уьш гал, я муха хир бу уьш керста? «وأنا مخلف بين أظهركم كتاب الله». Ткъа ша ва ма ву дӀавоьдучу хенахь царна Делан жайна юкъахь дуьтуш. Аьлча царна юкъахь дуьсуш ма дайта Къуръан ша леш хилар боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. قال, тӀаккха Жабраил элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «بكتاب الله يضلون», Делан жайнаций тиллур бу уьш. Делан жайнаций тиллур бу уьш. «يتأوله كل قوم على ما يهوون فيضلون به». ХӀора къомо шегара-шегара маьӀнаш дохур ду цу Къуръанан, шайн лаамашна тӀехьа а хуьттуш, цу кепара уьш тиллур бу. Иштта хӀокху хьашиятехь дуьйцу, رواه ابن أبي عاصم في السنن аьлла, قال, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «بكتاب الله عز وجل يضلون», Делан жайнаций уьш тиллур бу аьлла. И муха хир ду? «فأول ذلك من أمرائهم وقرائهم». Дуьххьара дӀадолалур ду иза нах тилба церан хьалха бевлла болчу нахаций, иштта церан и доьшуш болчаьрций. «تمنع الأمراء الحقوق», юха и хьалха бевллачара нехан хьакъ дарий, иза сецор ду, аьлча нехан хьакъ дӀалур дац цара. «ويسأل الناس حقوقهم فلا يعطوها». Юха наха шайн хьакъ хьадоьхур ду цу хьалха бевллачаьргара, амма хьалха бевллачара царна церан хьакъ дӀалур дац. «فيغشوا ويقتتلوا». Юха уьш Ӏехабелча, уьш тӀаккха вовшийн летар бу, вовшийн бойур бу цара, хӀокхара шайн хьакъ хьадоьхуш, вукхара церан хьакъ дӀа ца луш. «ويتبع القراء أهواء الأمراء فيمدونهم في الغي ثم لا يقصرون». Амма юха и доьшуш берш, и хууш берш тӀаьхьахӀуьттур бу шайн лааманна а, шайна хьалха бевллачарна а, цу кепара уьш совцур бац. «فقلت», тӀаккха ша элира боху: «يا جبريل, хӀай Жабраил, فبم سلم من سلم منهم», тӀаккха царах верг кӀелхьара муха вер ву аьлла. قال, Жабраил элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «بالكف والصبر», сацарца а, собарца а. «إن أعطوا الذي لهم أخذوه وإن منعوا تركوه». Шаьш реза дерг делча схьа а оьцу цара, иштта шайна ца делча Ӏадда а Ӏа уьш. ХӀара тайпа зулам, масала, Ӏусман волчу хенахь, радияллаху Ӏанху, юха Ӏела волчу хенахь, радияллаху Ӏанху, иштта хӀара тайпа зулам хилара, цигахьа соццаг сеца, леташ верг летта, цигахьа, масала, цхьаволу асхьаба шегара иджтихӀад дина, лата а ца лоцуш, тӀамна юкъа а ца воьдуш, Ӏад Ӏийра, шайн тарраш лаьттах а доьхкина. Ша хьал муха ду аьлча, Дала Къуръан чохь кхечанхьа ма-аллара: «Иннамал муъминуна ихва», баккъала ийман диллина болу нах уьш вежарий ма бу. «Ва ин таифатани минал муъминина икътаталу фа аслихьу байнахума». Нагахь санна ши бусалба тоба вовшах латахь, аша цаьршинна юкъахь барт бойла. «Ва ин багӀат ихьдахума Ӏалал ухра фа къатилу ллати хьатта тафиа ила амриллахь». Амма нагахь санна цаьршиннах цхьаъ а дуьхьал ялахь, тӀех ялахь вукхунна зулам деш, тӀаккха и зуламхо сацавойла, иза Делан дашана тӀе яллалц. Инна фитнатал куфри хӀия ридда. Ткъа и ша касналлин фитна иза ридда ду боху аьлчи, дин чуьра стаг аравалар. Таханлерчу дийнахь инзаре чӀогӀа дукха ду иза. Вай нах а тобанашкахь дин чуьра арабуьйлуш а бу, таханлерчу дийнахь дин чуьра аравалар муха ду аьлча, цхьа шен кепара ду и хьалха санна а доцуш. Хьалха, масала, цкъа бусалба хилла юха ша ца хуьлу олий дӀахадара, масала, дукхахьолахь. Амма хӀинца муха хуьлу аьлча, ша бусалба ву бохуша, амма и бусалба дин чуьра араволуш долу къинош летоша, цу кепара муртадаш хуьлу. Ва къала ал-Хьасанул Басри, Хьасанул Басрис элира боху, Дела реза хуьлийла цунна, къала набийю саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Масалу асхьаби ка масалил милхьи фит-таӀам». Шен асхьабаш уьш яаман тӀе тухуш долу туьха санна бу, элира. И бохург ду аьлча, масала, ахь мел мерза яам ярха, цу яаман тӀе ахь туьха ца тоьхча, цу яаман чам хаалуш бац. Иза чӀогӀа тамашийна хӀума а ду. Туьха, масала, ша дуьрий ду, мерзий дац иза. Амма ахь туьхий ца тухуш, яам яхь, и мел чӀогӀа мерза, и мел чӀогӀа хаза хӀумаш, мел хьожа йогӀу хӀумаш цуьнга тӀетохарха, и туьха тӀе ца тоьхча, цу яаман чам хилуш бац. Цу яаман чам хаалуш бац, яа а ца ло иза. Эцу кепара боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш яаман тӀе тухуш долу туьха санна бу. Аьлчи, хӀара дин дарий, кхидӀа дӀадахьа хьо дин чу валарх пайда бац, хӀара дин ахь дӀадахьа дезаш ду, эцу асхьабашка хьажа хьожуша, цара муха дӀадаьхьна хьожуш. Цара керста нахаца мостагӀалла муха лелийна, уьш шайна юкъахь муха хилла. ТӀаккха кӀеда, мерза, дика, тӀаккха вовшийн дола деш, вовшийн сий деш, вовшийн лоруш, муьтӀахь хуьлуш, вовшийн масал оьцуш, вовшийн къа хеташ, вовшийн гӀо деш, иштта хила безаш бу. Цаьргара цундела масал хьаоьцуш дӀабаха безаш бу кхидӀа болу бусалба нах. Сумма къала, юха цо элира боху: «ХӀайхӀата», аьлчи дакъаза ма бовла бохург маьӀна ду иза. «ЗахӀаба милхьул къавми», дӀадаха эцу къоманна туьха, аьлчи, цу кепара дӀабаха цу нехан чам, ислам дин чу баьхкича царна кхеташ болу. Ткъа ислам дин чу баьхкича царна цу ислам динах чам ца кхетахь, шайна чам ца кхетарх терра уьш юханехьа ислам дин чуьра арабовла герга болун дела. Къала, юханехьа хьадуьйцу Ибн Баттас хьадис, элира аьлла: «Ва дахала саллаллаху Ӏалайхи ва саллам ал-масджида ва маӀаху Абу Бакр радияллаху Ӏанху Ӏан яминихи ва Ӏумару радияллаху Ӏанху Ӏан ясарихи». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чу велира, ткъа цунна аьтту агӀор Абу Бакр а, аьрру агӀор Ӏумар а волуш, радияллаху Ӏанхума. Факъала, тӀаккха элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀаказа нубӀасу явмал къияма». Эхарт дийнахь иштта хьалагӀиттор ду вай Дала аьлла. Аьлчи Дала ша хьалагӀаттор ву шена аьтту агӀор Абу Бакр, аьрру агӀор Ӏумар а волуш, радияллаху Ӏанхума. «Ва хӀаказа надхулул джанна». Иштта ялсамани чу гӀур ду вай аьлла. Аьлчи аьтту агӀор Абу Бакр а, аьрру агӀор Ӏумар а волуш. Иштта цхьаьна ялсамани чу гӀур ду вай, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва къала набий саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ма мин набийин илла ва лаху вазиран мин ахли сама ва вазиран мин ахлил арди». Цхьаллиг цхьа пайхамар ма ца хилла, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шиъ гӀонча воцуш стигалара а, иштта шен шиъ гӀонча воцуш лаьттахь а. فأما وزيراي من أهل السماء, амма стигалара ши гӀонча, فجبريل وميكائيل, Жабраил, Микаил дара боху, عليهم الصلاة والسلام. И ши малик ду, عليهم الصلاة والسلام. وأما وزيراي من أهل الأرض, амма шен латтана тӀехь долу ши вазир, ши гӀонча, فأبو بكر وعمر رضي الله عنهما, иштта Абу Бакр, Ӏумар а ву, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.